Tening tabak na ini yung dakulang ining tabak tanganing. Diki, sakbangon mo na ini Maricel. Ini Maricel. Ini Maricel. Ang pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolano Viajero Vlogs. Bicolano Viajero Vlogs. Maricel. Ayun ka na Maricel. Yung baga ko dito sa tabako ta. Sabi madigdig ka. Sabi, ipatais ka ining tabak. At tadakulon nga ning tabak akong ipapatais digdi. Tapos dahil pa ka nagdigdi. Sa ina naman kita ba taraniusan ng simbahan. Maricel. Pasyar na digdi. Kuminilot na nga na ako digdi sa tabako. Tanganing magkahilingan lamang kita pa. Sabi mo, ipabuno mo kang kurigduman sa Indo. Uni nga ni sa tabako, kwaon ko na nga ni ta. Nga ning pag-abot kay ni yung anong arang kay ni? Patais ta muna. Tapos pagpataisa, iyuta na ang pambuno. Yeah. Pag ano bagay ni pambuno, bagay ni Maricel. O, dahil mo nahiling ang gusto. O, yan sanang sadit-sadit ang kaon ta Maricel. Maricel. Marinaligdi. Dili nga na ako digdigarin na naman ako nabubukan ang kaanap pagasay mo. Dahil mo nahiling ano mo, dakulong pati digding. So, may muragong digding tao. Yan ba ako digdi sa part kan tabako. Sabi mo, madate kita. Tapos, sublon tayo ng tabak na ini yung dakulang ining tabak tanganing. Pag may magburubasto sa iyo Maricel, iyuta na ang gamitan ining tabak na ini. Dakulang man ang baon ko na ini Maricel. Sa katong ko na. Kuya mo, para auto may pulis. Baka na kupong kita. Maano kita kay ni kang pulis. Baka sabihong kang pulis. Ano nga rin kaya? So may darakang sundang. Baka bawal baga magdaran sundang digdi sa tabako. Kaya Maricel, pag puminasyar kang ngunyan, subliong ko na ining sundang. Tapos maari. Kuya ako na ngayon, sakbangon. Sakbangon ko na ini Maricel. Maricel, dali na. Pasyar na dikin. Sakbangon ko na ini Maricel. Sabi mo, ipabuno mo kang kurigduman sa Indo.